IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ti si Bobokel sa Nicolas Municipal Police Station nga idadaulwan ni Police Captain Sigman Benigno dayto ket kalpasan anay kanda iti Pammadayaw manipod iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ti EMPO Challenge ket Enhanced Managing Police Operation Challenge ano sa dinno ket nagbibinalubal ti San Nicolas Lawag Sarat ken Batak City. Naipakita daytoy kabayatan ni simulation exercises ano sa dinno ket pinonitor isuda ti Camp Krame. Gapo iti daytoy ket napalos ti panagyaman ti si Bobokel PNP sa Nicolas kadagiti amin at ti mabuno ken kastapay nakipagpasete iti daytoy asay mix kabayatan na gapo iti daytoy ket maipanamnama nga obraen dan tumanen iti mangipasnek ti obrada para iti pagimbangan dagiti San Nicoleño. Para iti IFM News, Idol Lores Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.